Seandainya binatang-binatang ternak mengetahui tentang kematian sebagaimana kalian, wahai anak cucu Adam sekalian manusia, mengetahui tentang kematian, kan manossa nèka tao jhâ' matèya. Seandainya binatang-binatang ternak rèya tao jhâ' belliyâ, tao jhâ' matèya, "Ma akaltu minha saminan," maka kaulâ bân panjhennengngan ta' bhâkal ngakan nyaman dhâghing jârèya. Ta' lemma' dhâghing. Èghibâ ka pasar, ghi' èpakanè, iyâ ngakan, padahal sè ghâjâ' ghi' èjhuwâlâ ka pasar. Èpakanè ghi' ghellem bhâi. Padahal sè ghâjâ' ghi' èbelliyâ. Jhâ' sakènga binatang ternak rèya tao jhâ' èbelliyâ, ta' kèra ngakan nyaman dhâghing, yâ, Pak. Ta' nyaman dhâghing arapa? Embi'en kè' sakè'en, sapèn kè' sakè'en, kèr-pèkkèran polana èbelliyâ. La ma' bisa orèng tao jhâ' matè, ma' bisa lempo sanèka. Nah, iyâ jhâ' po-lempo. Dheng-seddheng bhâi. Iyâ jhâ' rus-ghurus. Jhâ' po-lempo biyasa. Nah, orèng lempo nèka can, nèka sèpatta orèng sè pejabat sè ta' mèkkèr ka ra'yat. Ma' bisa lempo. Jhârâng mèkkèr ra'yat se-Indonesia. Enten ta' ngartè'è mon sè koros mestè bhâghus, enjâ'. Koros jhubâ' rè yâ bânnya'. Dhâggi' polana koros ghâjâ, enjâ' bâdâ koros sè adâ' bânnya'an pa-apa yâ bânnya'. Sè lempo yâ ta' bhendher, sè koros ta' bhendher. Kèng biyasana orèng lempo rè ta' bânnya' mèkkèr. Nyaman tok odi'. Wah, ma' jhân lempo kana' jhudhu. Biyasana lempo rè pajhât identik bi' nyaman. Mon koros, kèr-pèkkèran. Iyâ, kèr-pèkkèran sè matadâ' rowa bâ'na. Kèr-pèkkèran sè matadâ', bânnè kèr-pèkkèran sè malempowa ra'yatta. Bânnè koros marghâ mèkkèr pa-apa jârèya. Mèkkèr sè matadâ' jâ la èkakoros, wis, ah. Èngghi sakarebbhâ sampèyan, sè lempo bâdâ, sè koros bâdâ, sakarep mèlè sè kemma. Kèng coma sèfatta orèng neng akhèr zaman can Kanjeng Nabi, "Wa yadhharu fihim as-siman." Can rèng Arab Abu Samin, lempo, bânnya' ghâjhina. Ngakan dhâghing malolo, èberri' kalotho' tandhâ'. Èberri' rap-orap apa polè? Kakanan apa rap-orap, jâ? Nèka sèfatta orèng-orèng neng setelah berikut-berikut. Dhâddhi, zaman Kanjeng Nabi nèka pajhât jhârâng orèng lempo, Pak. Neng-neng nangès, ta' nyaman ngakan, sakè' adâ' panyakètta. Sakè' apa ma' tadâ' panyakètta? Tako' apèsa bi' Kanjeng Nabi, tako' ta' katemmowan polè bi' Kanjeng Nabi, tako' ta' apolong polè bi' Kanjeng Nabi. Sayyidina Tsauban. Sayyidina Tsauban semakin hari semakin kurus, semakin hari semakin nampak pucat. "Wahai Tsauban, sakè' apa bâ'na, wahai Tsauban?" Can Kanjeng Nabi. "Ma li waja'un, ya Rasulullah." "Dân kaulâ ta' andi' sakè', ya Rasulullah. Nangèng kaulâ, dân kaulâ ka'dinto kèr-pèkkèran manabi adhâ'âr enga' ka panjhennengngan, burung sè adhâ'âr. Mon kaulâ asarèna enga' ka panjhennengngan, burung sè asarèna. Kaulâ mangkèn mon kerrong langsung ka panjhennengngan, kaulâ mon terro nèngalana panjhennengngan langsung buru ka panjhennengngan bisa katèngal, terro apolonga langsung apolong bi' panjhennengngan, terro asalam langsung asalam bi' panjhennengngan. Tapè neng akhèrat, ya Rasulullah, tantona tempat kaulâ ta' mungkin padâ bi' tempatta panjhennengngan." Tsauban sèra, ya Rasulullah? Orèng biyasa, ajunan, Habibullah, Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Tantona sowarghâ kaulâ ta' padâ bi' sowarghâna panjhennengngan, ya Rasulullah. Nèka sè kèr-pèkkèran dân kaulâ, sehingga dân kaulâ semakin arè semakin koros. "Anta ma'a man ahbabta." Bâ'na bhâkal apolong bi' orèng sè èkacintaè bân bâ'na è attas dhunnya.